Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay weta alawas, anapauluan. Ganggan na at, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tanawak man ititawa. Ano nga agpaiso? Dandanin dito'y. Adapay tabla kada troso mayan anod. Pati na puta na kay kayo. Magapuran tayon. Papanan tayon. Ang robot ni sikata pumanaw ni datayo nito'y. Umadayo ni datayo. Papanan tayo. Nagpigsa ti bagyo. Ang mga numay tayab tayo. Urayan ka din ni sika na magaburan ni sika nito'y. Maitanem ni sika na si Bibiyag. Nudi palago na ni sika. Mabutang ka magapuran na si Bibiyag. Kumpet ka kanyak no marigatang kay ni kabatuan. Dandanin agragay ti daga. Ang mga numayramang tayo ang maanod nga agpababa. Numargaay ti baddakan tayo, ti kayat ko asawan. Isu nga rod adarsen tayo ti pumanaw. Kumpet ka kanyak. Tapno di ka may galis ng agpababa. Saan ka nga rod nga agtaray? Tapno saan ka makaibat? Darasem nga rod ti magna. Papanan tayo nga rod ita. Adamok ago kaya biti baba. Bareng no saan eraman ang nagaburan. Alwadam, nagalis ti pitak dito'y. Sana kas itay apanaratan ti daga. Sa balimot dito'y tanagalis at talaga. Tumaraya kong nagturong ijay gukayab. Nagbayag kayo matamag na. Sige lang manang. Mangaron ka ijayan. Taamangan na daulag. May mabakamatan. Marmargay sa babaam. Amang numeraman ka. Kumput kay tinatitira ta pa to. Roman, tulungan nag. Amang numaisurot ang agpababa. Kumput ka. Tamangala kitilano tapag kaputa mga umato. Umayan tiragay. Tarasam! Dandanin dito ayan ko. Nagring natin tinagay ti pamaan ti sakak. Amang numaisurot to'y bato ang magkapkaputan. Anyamat na ito'y. Awan pa evacuation center. Mabasbasa tayo dito'y. Italaang nga da kasto'y apasamak, senyora. Ti marga ay ti bantay. Awan pa'y napasamak akasto'y idi. Nagaboran amin dagiti tabla amar amat kuma apagaramin iti pasdag. Pati dagiti semento. Nabasada si susupot. Tumangkan lakit ni dagijay. Malas sa talaga. Nadadailan tinagpintas nga playa. Nagaburan dagiti nagpipintas a bato. Nagduduma ti itsura na. Pitak pa yan ti maris ti danom asigod analiknaw. Nagdawal na ito'y abagyo. No saan ko maanapukan dagiti kayo iji bantay? Saan ko maanapasamak da ito'y, senyora? Ipurwak ko na ito lanot. Agkapit ka taiguyod ko. Inkapsot na pa'y titudo ka na angin. Agawam ti kumpat. Saan nga ta mapugsat day taalanot? Saan? Talanot ti way da ito'y. Nalagda. Sige, ti ipurwakon. Oh. Naigamakon. Kita tamangan na may batam. Matinagak nga agpababa. Jack makakapat. Tarangkis abato dito'y. Kumpat ka nga rudan na yung pagtaiguyod kon. Sige nga rudan. Ang mga nagragay. Kat mairaman to'y bato apag kapkaputan. Basta kumpat ka na yung pagitilanot. Apay nga awan pa'y matdagiti doon. Natulid na nga ta. Ang mga numabayag lang amag na day kaya papay. Nakar-artin tumit. Imbag langit din ang tada kayo dito unag tigo kayam. Asan anabasa? Awan kat kuman tinapasgadak dito'y. Siguro, imbati dagiti naganop dito'y. Ang mga nunagina na kan nagluto da dito'y. Isu nga adak kayo nga imbati da. Hello, batchmate!
Kayat kuman nga i-report ti mapaspasamak iti isla iti balasiw. Nagpukanda kano iti kayo. Ken dinukot dati ina ti maysa nga estudyante. Kuna kano ti don ako kwa na dayjay nga isla. Saan ka di a public land dayjay? O sige, batchmate. Pakikita ko ma. Please. Okay. Bye. Ang yaman ako na ikan ka, Roman. Noawan ka. Diyak amunan niyan tinapasamag kanya. Inarakop nakmatan. Mapantan. Taumay man ang titudo ka nangin. Tanda ti panagyaman ko, ti panangarakop ko kan ka. Sana masapol nga agyaman ka kanyak. Uray asino. Aramiden na ti naramid ko. No addag ka sa pula ni titulong akasi tinapasamakin ka. No pay kasta. Dakkel ti utang ko na imbag anakam kan ka. No agsardang day ti abagyo. Mapantan to ija ayanda papa. Tapno pagaramidan dak iti saan anasayaat. Awan basol ko kani papam. Ibagak tinasayaat nga naramid mo kanya. Awan basol mi kada kayo. Ni papam ti adda basol na. Anya ti basol ni papa? No saan anagpukan iti kay kayo? Saan anargaay ti bantay? Naigabur lakit di iti napintas nga playa. Nagsardengan ti bagyo. Ngam anyan ti nagbalbalinan ti lugar mi. Gapu iti aramid jo agang gannaet. Matanawam ka di tinapasamak iti playa. Naira na lang siguro ti kastoy anapasamak. Iti kaadami dito'y kada papa. Italang amin anapasamak ti kastoy. Imparagadi amin ni papam ti dadakkala kay kayo. Isu akastoyan ti nagbanagan ti lugar mi. Mabalin ka di ang mapantan ija igit ti baybay. Tapno pagawidan damat ni nanang mo. Sige. Kuyugan ka amapan iti ayan nagiti dadakkal mo. Sapay ko matapalubusan damat ni nanang ko. Di kagdanag. Takid dawak kan ni papa. Apalubusan dati inam. Agpaiso ka di ti ibagbagam. Pagawidan da ni nanang ko. Rumwarmat ni sika. Kanayon ni sika na nakapupok na ti kwarto. Nalinaya ko unay, tamailiwak iti anak ta. Saan mo ka diya kailiw ti anak ta? Apay ko man, saan nakailiw ni siyak ti anak ta? Adamanan imbaw ni siyak na napanagbirok. Awan sirbi ti amin, no saan ta masarakat ti anak ta? Saan pa ni siyak na nawanan tinamnama? Iti napasamag aging ginad kan bagyo. Kasano kuma nakalasat? Oh, saan nagsaon ni si Kay di Kasto? Saan ni siyak na maawanan tinamnama ako naklang arunin? Senyora, addan ti anak yo. Sumungad, kaduanan ni Roman. Mga lusim Romanan ti kurkurang na si Ka. Awan ti kurkurang ni siya, senyor. Ay, awan kurkurang ko kuna kuma. Ngamtap no mamati kayo, rumor kayo. Paglisi ka man di tadalan. Kita man upod no ti bagbagana. Ti marayan. Taray ba't ni siya? Takitaan ni siya no po no ti bagbagat yan kurkurang na. Sapay ko ba? Tapod no ti bagbagana. No saan napod no ti bagbagan ni iso? Daitan ni siya tingiwat ni iso. Intaray ka din ni Sika, ti anak ni siya, Sika na lalaki. Ti anak yo ti pagdamagan nyo, senyor. Awan inaramid ko amadi ti pamilya yo. Kung naklakit din, no andan akas anapasamag kan ka anak ko. No awan ni Roman anang isalakan kanyag. Manipod itiging ginad kan bagyo. Amangan no awan nakitan. Anya ti kayat nasawan ni Sika? Papa, insalakan nak itiging ginad kan bagyo.
Inagasan, kan inas asikaso nahag. Ha? Tapno awan ti utang nila kami. Mano ti ibayad ni siya kanisika? Isubliyo ko makanyak ni nanang ko, senyor. Awan ba sulmi ka na kayo? Papa, palubusan niyo kumanti, inana. Kasla na igagarat inapasamak anak ko. Insalakan mo ti anak ti don. Wan nga ron na. Agawid tayon. Tapno inak man na nagadal. Naglanganak kami. Tadyak kayat amay sagmak kayo. Pumanaw ko man dagiti gangkanaat. Dinadail dan ti lugar tayo. Awan mabalinan tayo. Tagunadam at aginatang dati isla, nang. Ikagumaak ti agadal. Tapno makaturpusak ket pumanaw tayo dito. Panaawan tayo ka di ti lugar tayo. Gapo ka dagita agang ganaat, anak. Ngam kaasi kayo nga adipenen da no pumanaw kayo, nanang. Pagbunagan na kayo manan iti batbato kan tabla. No apay mo't ngamin anak kadanon da dagita ditoy. Awanan ti sigod a kinangayad ti isla. Imbes apuraw akadaratan. Nagbalinan apitak kan bato ti aglawlaw, papa. Ado pa'y tinaputin akay kayo nga agkaywara. Padalsak manan dayta kanang iti tattao ditoy. Sayang dagiti tabla. Kan bato abinunag da. Nagapuran da amin, papa. Agparagagyak manan. Ado pa iti kayo di bantay. Husto ti imbaga ni Roman. Numapukan dagiti kay kayo. Nalakamot amarga ay ti bantay. Sa ulang ti umapal dayta. Kasano ko man na maaramid ti arapaap tayo na mansyon dito isla no saan na datayo na agpukan ti kayo. Kasanon numarga ay manan tinabatbati abantay. Kat gaburan naman ng ti aplaya, papa. Nasaya ata nakaumay ka man nandito pagadanan. Kumusta ni nanang mo? Pinagawid dan, ma'am. Tainsalakan ko ti anak da iti gingginad kan bagyo. Imbag ata saan da pinagaramidan iti dakas ni nanang mo? Pinagbalinta ka no akatulong, ma'am. Ngam idida mo, inkulong da iti may sa cottage. Nagdakas dakit din. Saan na bale? Imbaga kung iti may sang opisyal akaklasek idi. Umayda ka no agimbistigar ije islang ayan nyo. Sapay ko mata umayda, ma'am. Nadadailan ti lugar mi. Nagaburan iti pitak ken bato ti aplaya. Pinapukan da ngamin nagiti dadakkel kay kayo iji bantay. Saan ka di nga ammo dagita agan-gan naat? Ama iparit ti agpukan iti kayo. Hello, batchmate. Anya? Peke ti lisensya dagiti gan-gan naat? Anya ti aramiden nyo kadagiti gan-gan naat? Ha? Dakkel ti sungsung batan da gapo iti panagpukan da kadagiti kay kayo? O sige, tiliwan nyo amin ida, kat papanawan nyo ida dita isla. Kaasimat dagiti sigod nga agindag dita. Kat agyaman akunay, batchmate. Napapanaw mo't laangan dagiti naranggas agang ganaet. Imbalod da kano ti don. Tapno da kasukat dagiti napukan na kay kayo. Masapo la pagtitinulungan tayo ti agmula. Ay katwa na. Amin tayo nga agindag dito eh. Agtitinulong tayo. Tapagsayaatan tayo amin dito. Pangalaan tayo nga'y iti ado apala kay akayo nga imula tayo. Tumulong kano ni Mrs. Cruz nga ag-request iti masaknan. Nasaya at nga rod no kasta. Tapno maisubli iti sigod ang ayad ti lugar tayo. Kablaawan ka, anak. May sakan a pulis. Kablawan ka ading ko. Addan kabsat ko pulis. Agyaman ak unay kada kayo, manang, nanang.
Mabalin ka di mo't timang kablao kan ka, Roman? Adda ka dito balasiw ti isla. Saan kami napimanaw kan ni mama dito eh? Adapay lang iti pagbaludan ni papa. Dakkel nga mit ikarkaro na. Gapo iti panagpukan na kadagiti kay kayo. Awan ka rin tiguram kanyak. Saan arong bang agurahan ka? Gapo ta sikat tinangispal kanyak. Edi paggad. Agayam ta ka din? May karikadikan ka ti may sa akas kanyak. Apay ko maasaan. Mistiso ka at taga dito ay. Ikidawak iti pamakawan ni papa. Gapo kadagiti inararamid na kada kayo. Ikarkaro ng ti basol na. Saan arumbang aguraan ti pada a tao? Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Ganggan na at, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Putley. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.